di Patikyanon, lumumimang keluarga Siregar, keluarga ni Amang Padita, Siregar doho inang boru sirahay. Hal na luar biasa, natahalas sod di Tikyo. Songon hata ni Tuhatta, dak kasigatan, dinggan basa ni Jahuba. Naparjulo, boitol hasita mamolus, tahun 2022, satu tahun 2027. Dangalani gogot ta, dangalani habisuhon, dohot alani, tugos ni botohot ta. Alay tungala ni holong ni rohan ni debata. Sada kesaksian na macay belga do totong nang di kesaksian ni hasuhuton Amang Padita Siregar di Tikyon. Kami marnida secara pribadi tunglas ni roha bulon ati Amang Padita usak sihok kami do dinaso tinagang molo mamiring parsahiton na totong mangihot amangon ni bereng dang dipikir boy sa atu na menjalani pensiun alay tung boy do tolhas mardalan pelayanan ni doh dinggan jalan bertambah-tambah pasu-pasu ni Tuhan pensiun saat tujamu si bagar ding tua lumawi hamya kapad dita martua mama sudah kenal pedang arung bagas sesak pinungay tapi semuanya indah diatur Tuhan. Borhak sia rumah dinas pensiun langsung tu bagasor. Luar biasa berkat Tuhan. Hatta itu hatta ima panidangion di tonga-tonga ni keluargamu sadarion. Bagas na ya tong. Holong ni rohani debata. Bagas na hamoraon. Parbinotoan dak kabugas at dalan na. Siang kasak mata marnida. Dak ku pikir kami, tahu juga mau pelayananmu. Jauh dari apa yang kita pikirkan terjadi di baik debata. Saat tugas nomor 2 di pawar hak pensiun dan mangkusok. Lihat tema di Tuhan. Kita saluhuk na pumu itikyo. Somalla dihalak batak pajong-jong beges. Dianggap doi ulaw na sakral. Ulaw na marhaduhuan. Alanido mulai siya na pajong-jong beges. Saya totong mga lapit tangan keluarga pasahaton. Asa dinggan marture. Pembangunan ini unang adong na suhar, unang adong na pilit. Alanya hala memang fungsi ni bagasi di tonga-tonga ni ngolutta luar biasa. Inganan parlinggoman, inganan parpunguan, inganan na nyaman siya nakahagangguan. Molo adong agkamuso di luaran. Holang masuk kita. Tubagas ta para saat ekon nyaman. Masuk tubagas. Inganan paula ho sa loja. Hola loja hita mga luluy ngoli si Ganopari di luaran. Masuk kita tubagas ta. Termula ho sa loja. Inganan pertanyaan mamuji debata. Di tonga-tonga ni bagasod dohita. Rabdo akka pinok parta. Mamuji debata.
Inganan hatubuan, inganan hagodangan. Ilo ba namula jolma tu bagas na say diingot, isod do pusokku, isod do hatubuanku. Alani manang songo dia petabona, sahala na tua-tua di bagas ni anak kon na di parserahan. Iko say mulak do pikiran na tu bagas na. Dang sonang rohana ibagas ni na asing yan ako na itong sumod dia petabuna puduman na ibahin sumod dia petabuna si pangarot yan lang ibagas ni akay anak ko na say tu bagas na do rohana alani mo no yung pataberu las di luar negeri iko sa usaha mo no dong do tiki mulak tutong-tungan di bagas na toras na ay di sino pusok ko ninyo. Karena itu rumah itu kita anggap bagaikan istana bagi kita. Alana di jewido di dok nok si malolongta. Tung ikan nasi pe talang di si alai di si ma tahilala hinataboni si pangano namana. Alani ang manginang bagasan buat ni Tuhata Jesus Kristus. Sini bagasi molo tabereng dia kahalap na mabango bagas sian haporsiot tamadok kesejukan ni bagas dohok na manginganisa dang di kemewahan ni bangunan. Kesejukan ni bagasi dang di kemewahan ni perabot na mangisi bagasi. Alay buhado ukap ni pitu ni bagasi. Doho ukap ni roha ni pangisi ni bagasi na manginganisa. Totong menghadirkan Tuhan sebagai sumber berkat doho uluan di tonga-tonga ni bagasi. Jala totong mian pangingani na mangingat to bagasi di bagasad dame do holong di sido kesejukan ni bagasi dan yang manginat boy la dipasang asin di sana bagas alay pakilalan ni pangisi ni bagasi totong moho daku botong manang ahyata pakilala hosongoni alay kesejukan do hadameon di bagasi bergantung kepada Tuhan yang memberkati pangisi ni bagasi dohot hubungan na intim ni na mangingani bagasi dohot dewata alani dihamu keluarga ipanidangion mahitihatan itu hata dada alani hamorau tak kepadita mang dada alani habis ubota taboto do takkas songo dia hita ya kapadita amang padita langsung ope madi hilalay dope pensiun baru mak ipasikok bagas na alay hamoraon ni debata habisuhon ni debata tungso habugasan semua akan digerakkan Tuhan menjadikan indah pada waktu. Alani dia tuluplo nam didok sia ibana do salu na ro marhite ibana jala marhapati aktu ibana di ibana mahasangapon seliling ni lilingna. Di pasu-pasu Tuhan maha mamang mangingat to bagason. Ruar dohok masuk siap pitu ni bagason. Malum makasahit mo. Roma akasilas ni roha. Somani nang dia kapuparan. Ini akan menjadi kesaksian. Tungso hasigata kita. Habugasak kita. Parbinotoan ni debata. Natotong menuntun nasa perdalanan ni mulutta. Amin. Matang yang lain. Mauliate mali Jehovah di bata. Disudedingkan di basam.
naso hasuhatan hami, naso hasigatan jalan naso habugasak kami. Dang tardodo holong ni roham Tuhan, na mamasumaso sa luhut ng ulo nami. Ala ni Tuhan marhite ulaon las ni roha, di bagasan manugoton, mamasumaso maho Tuhan, di na mamasuki bagas si bagading tua, na poso mamang padita isiregar, inang abor si rait. Takas do di pakilalahon na sida, hamoraom mo, habisuhom mo, na manangan-nangan ngolo ni nasida, ubayin mo'y Tuhan sikop bagason, diingani nasida sa rodi tikyon. Hamoraom mo, habisuhom mo, na mandongani nasida di sudepak ko basyon na, boy paujukon, pagkobasyon na sa ato na pansiyon, dang dilwason na posomon hurangan, sa ato na paujukon pagkobasyon na tinapansioni, di pataruhodo na sida, tubagas na martuaon, ala ni holong ni roham, dang hapalang las ni rohan na sida madok mauliati tuho, say jalo mapujian na sida Tuhan, mamasumaho na di nasida Tuhan, mangingaton bagason, lehon madinasida hahipason, pamalom na sa parsahiton, jalaton dimima, marhite habisuhomitot tong miyan, mga rajay ngoluna, asalam margugo na sida Tuhan, madalani ari-ari ni ngoluna, jalaton tong, mabain bagason gabi bagas manaringoti hatam, gabi bagas mamuji guarmo, rabdoho ang kapoparan na Tuhan, marsanga maho, ditong-atongan ni kaluargaon, marlas ni roha matotong na sida mangingat to bagason, madalani ari-ari ni ngoluna, atong ali Jehovah di bata, diulaon las ni roha sa darion, manupak maho, marhiti ang katangiang ni hula-hula, mulay siyan gidyang sa tutoro, tangiyang niya kanamarholong ni roha, tangiyang ni kaluarga, apehong mahito na sida Tuhan, pahon mapasupasulas ni rohay ditong atongan ni bagason, mga ramoti na sida, gabi bagas pangalapan pasu-pasu, bagas pamujian mabagason, pasangapon guarmo na badiyay. Atong tangamima na mamasumaso na sida, ruar dohok masok siya pito ni bagason, tordimi na majuluani na sida. Jalo matang yang namin marhiti Jesus Kristus Tuhan namin. Amen.